Awighnamastu namo siddham. Ing kasamuakaning luh. Luir sodana paksa. Oh, madening. Oh, sasi. Aduran yekawau amangun. Angger sing ati. Mangkana semahing ulun ri padayang suksma. Swasti awighnamastu santana. Singgih. Daging nawegang titiang matur ring Ratu Ida Dané, para penonton sinareng sami sané prasida rauh ring wengi mangkin, sané banget minakadi wangiang titiang. Sadurung titiang ngaturang sesolahan kolaborasi, lugrayang titiang ngaturang puja pangastungkara. Om Swastiastu. Dumadak sareng sami prasida punika mamangguhang sami kabaos karahajengan karahayuan. Inggih. Titiang saking Sanggar Seni Klasik Lega Sawitra, Désa Pakraman Suwug, Kecamatan Sawangan, ngaturang ayah sesolahan Darma Sesana, tabuh ninik, ngoncang lan tari jogéd, sané sampun punika kabaos tari jogéd, tari pergaulan, sané anggon penutup di sajeroning acara wenginé mangkin titiang ngagihin ring Taman Bung Karno, Eka Satria Purbawa, Jagat Indonesia, sané sampun kaloktah jantos kadua negara. Inggih. Sakadi asapunika mungguing pamahbah atur titiang. Dumugi Ratu Ida Dané, para aditi, para penonton sareng sinamian, malih jebos sané sida aturang titiang puniki, sida makasami punika ngledangin indik adnyanan utawi pikayunan Ida Dané sareng sami. Mawali titiang matur majeng ring para atiti, para penonton sareng sinamian sané banget minakadi wangiang titiang atau kusumayang titiang. Sané kaunggahang puniki, kapertama tabuh palaksana sampun, tabuh geredeg kasanga sampun. Malih jebos puniki titiang pacang lanturang. Sausané puniki antuk tabuh magirang-girangan nglantur sesowakan ngoncang. Sané kaping pat puniki pacang unggahang titiang indik tari joged utawi tari pergaulan sané anggén penutup ring wenginé mangkin puniki. Mugi-mugi mawali titiang sakadi sesenggaké puniki Klungkung Semarapura, titiang saking Sanggar Loka Sawitra nunas geng rena pangampura antuk pamuntat puniki atur titiang, titiang déwék taler di sajeroning atur-atur sampun majanten indik kekirangan titiang. Indik trikayan titiang mangda lédang pitaler Ida Dané para penonton, Ratu Ida Dané sareng sami ngampurayang. Pun kanti titiang aturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.